Stefanię Dydu, która w Gwarze Śląskiej opowie o śląskiej wsi. Porzeczony bify to kredes. A że na Śląsku pierwszogodka to jest godka śląską takiego dziecka i to jest riti prawda, ja się trafiła niedawno z takimi dwoma dziążkami, które wyemigrowały do Niemiec, jak im było 6 roków i one chciały uprowadzania po Katowicach, po Nikiszowcu, nie po polsku, bo powiedziały, one tego nie rozumieją, no po niemiecku. Ale jak się pokazało, że ja jest Hanyska i to od 7 pokoleń, tak my już się dogadali. I Daisy, czyli Maria Teresa Cornelis Łez, miała w pasie po 4 porodach 56 cm. Moja babka świętej pamięci padałaby, ona chupa nie znajdzie, ona jest za chudo. Bo na Śląsku synonim chudo to jest motyka, a jak nie wiecie, co to jest motyka, to jest taka baba, co łazi od latarni do latarni, a nie elektryk. No i ja sam mam kupa placu, a po takiemu, że to sam je kieca, a pod kiecą Ślązoczka miała 5 spódnic, czyli dzisiejsze słowo spódnica to wcale nie jest to, co macie na wierzchu, no to jest coś od spodu, halka. Ja jak się zrobi trochę zimniej, mam 2 i nie wiązały się burtlami, czyli paskami, to było przynależne chłopom, czyli ja sam mam plac na ta kiełbaśnica, co by była bardziej rubo, bo rubo znaczy niemodubery, czyli gruźlicy, poradzi ważyć, dostowo dziennie 3 razy pojeść i nie smyko się. To jest z opaska albo fortu i co on padł mówi? On padł, że ja jest bogato, ale leniwo. Bogato, bo z 2 szerokości, a leniwo po takiemu, że Ślązoczki, mimo że sam jest piękny muster, to one jeszcze malowały i szlifowały na tym fartuchu, to tak wyglądało naklejone. Tak, a co ja mieli w tych zimach? To były plejty, na jesień i na wiosnę były plejty plisiowe, czyli pluszowe i one przypominały, to był prostokąt, tak jak to, one przypominały taki choby koc złożony na pół i nim się baba odziewała, one były albo zielone, albo modre, albo czarne i jedyną ozdobą na tych plitach to były czasami nagniotane takie wzory. Ja wam jeszcze powiem, co ta Ślązoczka z tymi spódnicami miała. Ja jak jest zima, to chodzę z 2 spódnicami pod kiecą i ta pierwsza przy ciele to jest czerwono, flanelowo i ona miała swoje znaczenie. Znacie takie powiedzenie, zadzieram kiecę i lecę? Wiecie, to było tak richtig. Przedstawcie się, po jakiemu była czerwono spódnica. Loło, paryzol to był kiedyś taki no zbytek, nie? Jak dzisiaj koło, czyli rower, albo no dzisiaj nie, ale jeszcze wtedy. I jak loło, to ona się mogła zaciepać wszystkie kiece na głowę, richtig, a zostawiała ino ta czerwoną i ktoś to szedł naprzeciw, dziwał się i się myślał, że idzie baba, no bo tu też loło, nie, też paryzola nie miał, też się chciał skryć, to się tam za bardzo nie dziwał na nią i bijali się tak ona w czerwonej spódnicy, a ten ktoś, no ale też ten kolor czerwony to był urosła, potem będziecie gustować, no to są to mi Panie Grzegorzu Nazot, bo to są od mojej praprabatki gorki do ich. No się nie śmiejcie, patrzcie, same jeszcze okopcune, u nich w tych gorkach ważyli, czyli gotowali. Ten, że Bóg zrobiła ze żurawinami, no tak trzeba iść trochę z pozytywnym czasu, a ten to jest taki normalny smalec. Bo chciałam padać o chlebie. I oj jednej deski zowica, nie tego pałacu, nie tego hotelu, co tam już jest, i no tej jednej deski. Bo na jednej desce od spodu pisało, wypolone było takie coś. Nazywam się Wincenty Baranowski, mam 36 lat, pracuję tutaj przy kładzeniu podłogi, zarabiam 3 ruble, a kilo chleba kosztuje 3 kopejki. Jest rok 1836, nie, 76.
I patrzcie, co dla tego chłopa było ważne. Kasa, czy ruble na dzień. I on chciał nam napisać taki list do przyszłości, nie? On chciał, żeby my wiedzieli, jak on dużo zarobił, bo kilo chleba to taki Kasi bochenek kosztował 3 kopiejki, czyli on zaraz miał swoja magia. Tu jest tak niepokrojony i teraz i tak, panie Grzegorzu, wiecie coście zrobili? Zrobiliście taki błąd, że Santa przylepka, ona je do otwartych drzwi, pieniądze uciekają. Nie szło, zapamiętajcie, nie dało się, nie powinno się było tak kłaść chleba, co by było w stronę drzwi albo okna, z drzwiami gorzej. Chcecie to obrócić, ja? Dobra, ja to obrócić. Tej mojej opowieści taki trochę pokrętnej, chciałam wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jest takie słowo dewaluacja. Jak się mój wnuk mnie kiedyś spytał, co to jest dewaluacja, żeby ją mu podała przykład, to on teraz 10 roków, ale pytał mnie, jak miał 8, to ja mu podała, że to takie coś jest, że no właśnie, miał ten młotek dzisiaj wziąć, że jak jego prababka szporowała na książeczkę posagową do jego ojca przez 6 roków i 1/6, on już znał wtedy ułamki, 1/6 co miesiąc dawała, co było, jak mu będzie 18 roków, mógł się kupić mieszkanie albo coś, to już się w tych 18 rokach mógł dołożyć 2 zł i kupić kilo szynki, to jest dewaluacja. I on to zaraz zrozumiał, on powiedział, babciu, ale to jest chyba kradzież. Ja mówię, no to tak jak zwoł, tak to jest.